Pemirsa, dukungan atas pembelaan warga kulit hitam terus mengalir. Kali ini datang dari para pemain basket NBA dan NFL. Mereka turun ke jalan memprotes kematian George Floyd. Pemain dari Milwaukee Bucks NBA dan Denver Broncos NFL turun ke jalan di kota masing-masing Minggu 7 Juli waktu setempat. Mereka memprotes pembunuhan terhadap pria kulit hitam George Floyd oleh polisi di Minneapolis, Amerika Serikat. Penjaga Bucks, Sterling Brown, dan pemain tengah Robin Lopez memimpin pawai mulai dari kediaman mereka hingga melewati pusat kota, Milwaukee Bucks. Sementara Broncos mengadakan pawai di kota Colorado Sabtu 6 Juni waktu setempat dipimpin Von Miller. Dari Milwaukee dan Colorado, Amerika Serikat, kontributor Nusantara TV melaporkan.